Раҫҫей Конституцийӗ пирки тепӗр хут. Тӗп саккун ҫӗршыври кашни ҫыннӑн ирӗкӗпе тивӗҫӗсене ҫирӗплетет. Ӑна пӑсса айӑпа кӗнӗ пулсан та вӑл пурне те хӳтӗлет. Малалли сӑмах читлӗхри ирӗк пирки. Эрех-сӑра витӗмӗпе е наркотик сӗрӗмӗпе йӑнӑш тунӑ хӗрарӑмсен синкерлӗ шӑписем тӑрӑх романсем ҫырма пулать. Хӑйсем палӑртнӑ пек чечекленмелле пулнӑ пурнӑҫӗ кӗтмен ҫӗртен шанса ларсан тус-юлташсӑр, тӑван-пӗтенсӗр тӑрса юлнӑскерсен куҫӗнче паян ӗлӗкхилле хаярлӑх е тавӑрас туртӑм ҫук. Был тренинг, у меня текли слезы. Пӗррехинче психолог пирӗнпе тренинг ирттерсен эп чарӑнми макӑрнӑччӗ. Хам ӑшра пухӑнса ҫитнӗ кӳренӗве, тарӑхӑва, кӗвӗҫӗве куҫҫульпе кӑларса яни пулчӗ ӗнтӗ ҫакӑ. Хӑрани те иртсе кайрӗ. Ҫураҫулӑх тупма пулӑшакан уҫӑ калаҫусене кӑҫалхи юпа уйӑхӗнче хута янӑ реабилитаци центрӗнче йӗркелеҫҫӗ. «Аврора» пек тӗрмерех вырнаҫнӑ сиплев ҫурчӗсем Раҫҫейӗпе те 19 кӑна. Нумай-нумай ҫул читлӗхре кун кунланисене ирӗке тухас умӗн ултӑ уйӑх юлсан хатӗрлеме пуҫлаҫҫӗ. Пархатарӗ пур. Вӗсем йӑнӑш тунине питӗ лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Кунта килсен вӗсен хаярлӑхӗ, усаллӑхӗ чакать. Вӗсем кулакан пулаҫҫӗ, пурнӑҫ хитрине ӑнланаҫҫӗ. Кун-ҫул кӗнекине урӑх чӗрмесӗр, тӳрлетмесӗр ҫырас ӗмӗтлисем ҫак колонире 600 ытла хӗрарӑм. Чун-чӗрери ҫанталӑка кунӗлентерсе, ӳт-пӗве сиплесе ӑс-тӑна ҫирӗплетме пурин те ирӗк пур. Тата кӑмӑл пулмалла. Турӑ умӗнче те, саккун умӗнче те пурте пӗртан. Тӗрмере пулсан та ун валли пур тӗрмере те храмсем пур чӑвашра. Турӑ ӗҫӗпе ҫӳрекенсемпе чуна уҫса калаҫма ирӗк тӑвакансем валли чиркӳ алӑкӗ яланах уҫӑ. Чару ҫук. Саккун умӗнче тасалса читлӗх леш енче пысӑк ирӗкпе тӗрӗс усӑ курма та. Ун валли пӗчӗккипе туслашма хӑнӑхмалла малтан.